Къэрхьэлакъ Бэджад жари зыгуэрэ дэсырт, жи. Бэджад ӏейуэ цӏыху хъарзынэт, жи, ауэ тыркубзэкӏэ ӏейуэ зэкӏэлъымыкӏуэт, жи. Бэджад зы махуэ гуэрэ Гьэзей кӏуэс, зыгуэрхэр къищэхус, гуми зы тӏысыпӏэ къищэхус абими, къищэхуар и тӏысыпӏэм и лъабжьэм щӏилъхьас, жи. Ауэрэ гум и къежьэжыгъуэр къэс, Бэджад гум итӏысхьэри езым и тӏысыпӏэм дей зы фыз гуэрэ щыст, жи. Тӏэу ӏэдиеныр гугъукъэ Бэджад езыр-езыру, мыр мыбдеж щытӏысакӏэ мыбдежым щрес, иджы зы цӏыхубз сыбгъэдыхьэрэ мыр сэ си тӏысыпӏэт, тэдж, мыбдей пхэнжу утӏысащ жысӏэмэ хъункъым, жиӏащ, жи. Сэ нэгъуэщӏ зы тӏысыпӏэ къэзгъуэтынс, сымыгъуэтми зэфӏэту сыкӏуэжынс, мыбдеж щӏэлъ си хьэпшыпхэри къыщӏэсхыжынси, сыщикӏыжкӏэ мы цӏыхубзыр зэхэзехуэн сщӏынкъым, жиӏэс абими, фызым бгъэдыхьэри Kaldır bacım bacaklarını, жиӏащ, жи тыркубзэкӏэ. Бэджад мыпхуэдэу щыжиӏэм фызым ӏейуэ игу къеуащ, жи, зыхуэзар имыщӏэу, къэтэджс, Бэджади и хьэпшыпхэр къыщӏихыжс абими, гур ежьэжри кӏуэжахэс, жи. Бэджадым имыцӏыхуу тыркубзэкӏэ пхэнжу зэпсэлъа фызыр Къаракъуий Аунис Пагуэ и гуащэт, жи. Пагуэрэ Бэджадрэ ӏейуэ зэныбжьэгъухэт, жи. Фызым пщыхьэщхьэм уа лӏыжь жиӏащ, жи, нобэ мыпхуэдэу я нэхъыфӏ дыдэу плъагъу уи ныбжьэгъур къызихьэлӏати, жылэр зэхэсу къызжиӏар мырас. Пагуэ жери умыгузавэ, фыз, жиӏащ, жи, уэлэхьи, сэ абы хуэфӏ сыхъун. Ауэрэ Бэджад Астемырей щхьэлым кӏуауэ къэкӏуэжыуэ, Къаракъуий къэсыжауэ и шыгум зыгуэрэ къутэс абими, Пагуэ дей ӏухьас, жи. Аунис Пагуэи гъущӏауэт, жи. Бэджад ӏухьауэ щилъагъум, О, си ныбжьэгъу, жиӏащ, жи, сэ уэ уафэгум сыщыплъыхъуэти, щӏыналъэм укъыщызгъуэтай. Сыту фӏы ухъуа, къеблагъэ, жиӏэс абими, зы щӏалэ цӏыкӏу я унэм игъакӏуэри, хьэщӏэ диӏэси, лэкъум хьэлывэ иращӏи, шей ӏэнэ ирагъув, жиӏащ, жи. Пагуэм Бэджадым и шыгум къутар хуищӏыжс абими, абдей зыгуэрхэр щытти, Уа, жиӏащ, жи, мы си ныбжьэгъур зы шей езмыгъэфауэ езгъэжьэжынкъым, фынакӏуэ. Унэм дыкӏуэнси зы шей дефэнс, жиӏэс, псори зэхуишэсс абими, унэм ишахэс, жи. Ӏэнэр къагъувауэ шхэуэ щысхэуэ Пагуэ жири, Уа, жиӏащ, жи, лӏо фызыр къыщӏэмыхьэр. Мыпхуэдэу я нэхъыфӏ дыдэу слъагъу си ныбжьэгъур къэкӏуауэ мыбдей дыщыс, къыщӏрехьэи зы ӏуэхус кърех, жиӏащ, жи. Ауэрэ Пагуэ и гуащэр къыщӏыхьэс абими, Бэджад ӏуэхус кърихс тӏэкӏу щытри, Пагуэм къригъэжьащ, жи, Уа, си ныбжьэгъу, сэ мы дунейм уэр нэхъэ нэхъыфӏу слъагъу ныбжьэгъу сиӏым. Жылэр зэхэсу жиӏащ, жи, а уэ жыпӏар хъуну зыгуэрэ. Жыпӏэнуӏамэ, мис мыбдеж щыжыӏэ, жиӏащ, жи. Бэджадым и ныбжьэгъум и гуащэр имыцӏыхуу тыркубзэкӏэ мыхъумыщӏэ зыгуэрэ зэрыжиӏар къыгурыӏуэс абими, хуабжьу укӏытауэ, сэ сожьэж, жери ежьэжри кӏуэжащ.